Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Боккъала Делера нур деа шуна, хӀума билгалдеш хилла долу Къуръан деа шуна, боху Дала. Делера нур деа шуна. قد جاءكم من الله نور. Иза Къуръан муфассирш массара а, тӀаккха дукхах болчара, и вуьйцуш верг вай пайхамар ву аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча цул тӀаьхьа олу Дала: «وكتاب مبين», олий. ХӀума билгалдеш хилла долу Къуръан деа шуна аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хьалха хьавайтина Дала, цул тӀаьхьа Къуръан доссийна Дала. Цундела вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нур хилла веана ву иза. Нур хилла бохучун маьӀна массо а агӀор нур ду-кх иза. Прямой смысл ю цигахь, переносный смысл, массо а агӀор нур ду-кх иза. Хьо нисвар нур ду, иза а нур ду. Амма вуьшта нур хиллий техьа цуьнца аьлча, вуьшта а нур хилла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цхьана дийнахь чоьхьа велира Ӏайшата хӀума туьйгуш йолуш. И чоьхьа волучу заман чохьа оцу чохь болуш болу чиркх стогара дӀабайра, Ӏайшат керара маха охьабуьйжира, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чоьхьа ваьлла, цуьнан юьхьахь хьатоьхна долуш долчу нуьрах цуьнан маха хьакарбира бохура оцу Ӏайшатан. И элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вийцинчара цхьаммо вийцина ма вац иза, цуьнан юьхьахь хьадолуш долу нур, тӀаккха бутт юкъе баханчу хенахь болуш болчу баттах тара еш бен цуьнан юьхь. Дукха асхьабаш бу-кх элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вийцинарш. Ткъа цара дуьйцу-кх шайша, иштта батте хьовсура шайша, цуьнан юьхье хьовсура шайша. Цуьнан юьхьехь хьадуьйлуш долуш долу нур чӀогӀа ма дара олу цара. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан юьхьехь хьатоьхна долуш долчу нуьраха шен и маха хьакарбича, эццахь Ӏайшас элира бара: «Ма боккха болх бу-кх, я Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьан юьхьехь хьадолуш долу нур», аьлла. «ХӀара шен юьхь гур йоцуш бу-кх хьуна», элира бара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана къематдийнахь. «Ма йоккха дакъазло ю-кх хӀара шен юьхь гур йоцучарна», аьлла. ТӀаккха элира цо Ӏайшас: «Я Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма боккха болх бу хӀинца ахьа хьабуьйцуш берг. Мила ву техьа иза, хьан юьхь гур йоцург?» аьлла. «Иза бӀаьрмециг саг, сутара саг, пис саг ву хьуна иза», элира цо. «Бахил олу цунах. И ву хьуна иза», аьлла. «Ва и мила ву техьа?» элира Ӏайшас, Дела реза хила цунна. «И ву хьуна, элира цо, ша хьахьвиначу меттехь шена салават ца дуьллуш верг», элира цо.